Mirando ku nos a wak e presidente di parlamento aktua di un forma outoritario, nenga e prosesonan demokrátiko, dus e parlamentarionan no a haña un chèns pa un tweede tanda, un di dos tanda. El a sera reunion tot nader orde, esei kimen ku e reunion no ta bai reuní nunka mas. Dus mi ta kere esunnan ku a sigui e reunion awenochi di un forma inteligente por a trèk nan konklushon ku nos mester di e raft. Desafortunadamente, e un dje motibunan pakiko mi ta kere na hasi e reunion ta pa via di e moshon aki. Mi lo posta riba mi Facebook despues, pero esaki ta un moshon firmá pa mi persona, pa Aquanette Gunn, pa parlamentario Ryson Santos Nascimento i pa Gerlin Cruz. I mi ta bai lesa kiko e esensia di e moshon ta i ta disidí pa urgi gobièrnu akordá un lei di Reino enkuanto supervishon finansiero ku Hulanda pa 31 di ougùstùs 2023. Staatssecretaris a duna e deadline di 1 september pa Aruba kontestá si nos ta aseptá e raft òf no. I mi lo bai den un tiki di un rant, mi no ta den Staten, dus por ta un tiki mas kolokial ku mi lo papia den Parlamento, pero mi kier a si respondé na e debate ku nos a haña i realmente realmente ta loke nos a spera. Nos a wak hopi argumento emoshonal di e partido bieunan. Nos a wak mep ku Raiz ta brasa, mep, Raiz i avp ta brasa otro. Di mep ku avp no ta straña mi. Si mi ta hopi desapuntá den partido Raiz, mi lo bai mas riba esei. Pero nos a wak esei, argumentonan emoshonal, mep ku avp ta brasa otro, Raiz tambe bai brasa nan. I nos ta wak un kobardia. Kobardia pa banda di e parlamentarionan di koalishon, pero tambe un kobardia pa banda di gobièrnu. Pasobra kada bes ku oposishon bin ku kehonan òf ya, legítimo, nos ta wak e mesun ministernan ta bai skonde tras di pueblo di Aruba, nan ta bai skonde tras di e profeshonalnan, pero nan mesun inkompetensia nan no ke wak. Dus realmente esei ta esei a bira un un tendensia, dus ora bo ta kritiká un minister òf e maneho, nan ta bai kore tras di kore skonde tras di e amtenar, e profeshonalnan, tras di pueblo, pasobra nan mes no por responsabilisá nan mes pa nan mal maneho. Awor, e nos ta tene un memoria selektivo, pasobra ta e ni mep ni avp no a kompartí ku na 2010 Hulanda a ofresé Aruba kwijtschelding, dus 2.2 bion di debe ku tabata tin e tempu ya. Hulanda a ofresé pa pa kwijtscheld pordoná e debe. Gobièrnu di Aruba a bisa no, nos no ke aseptá interferensia den nos maneho finansiero. Pero esei bo ntende yu hende papia. Nos a tende minister di Finansas atrobe, awe el a bin iluminá nos ku Bob Marley. Pero e atrobe purba gaba ku un surplus. E surplus ta a bin pasobra Professor Gradus a rekomendá na Rijksministerraad un aanwijzing. Gobièrnu a bai bou menasa di un KB i nan a drecha e presupuesto ku nos a logra un surplus. Un ta danki na Minister Maduro. I e pregunta primordial ku ni mep ni avp por kontestá ta pakiko nos ta un pais ku ekonomia di riba 6 bion florin, un poblashon di 100.000 hende i tòg 27% di kas, kasnan, ogarnan awor aki ta bou awa. Dus nan tin ménos entrada ku nan gastunan, dus nan ta bibando den un situashon di pobresa. Dus, atrobe, nos a tende, mi ta bai spesífikamente riba minister di Finansas, e ta bisa ku si nos por a haña 6.25% riba merkado internashonal. Hulanda ta ofresiendo 7, dus pakiko bo ta negosiando ku Hulanda si bo por haña un mihó deal riba merkado internashonal? Nos ta finansiado riba merkado lokal na 6.5%, si bo ta haña un mihó deal riba merkado internashonal, pakiko bo ta finansiando na 6.5 riba merkado lokal? Atrobe, e minister di Finansas awe kier a bin iluminá nos ku Bob Marley. E loke si nos a ripará ta ku ora minister Maduro bin purba eduká Staten òf Parlamento ariba finansas, nos tur ta keda mas bobo. Último bia el a bin splika ku si interesnan di bono riba si e interes riba bononan di Aruba baha, esei tin esei tin su parti negativo. Mi ta spera ku esei no ta algu ku ta kompartí ora e ta na IMF òf ku minister di Finansasnan Europeo òf di otro parti di Reino, pasobra nos lo pasa pa un seti estúpido.